marque Apidas et c'est super génial puisque c'est ma marque à moi. Hop, voilà. Et toutes les autres marques, eh ben, ça va dans nul. Sauf Patrick parce que Patrick c'est mon copain, donc il va dans oui. Mais le reste, c'est nul. Et voilà, j'espère que ça vous a plu. Et oui, André. Jean-Pierre, qu'est-ce que t'as fait? Quoi? Eh, arrêtez!